When ya agwa be no there. Who posted her? He was the first person. Did he introduce himself to you like that? That I was the first person to post her rest in peace while she was still alive. I'm sorry. Enogie would have start with that apology to him. Guy, let me confess to you. Maybe they go not tell you, they never tell you. I was the first to post her RIP while she was still alive. Why she not use? But I'm sorry. Why she not use that one? That was the same platform you went to. Uwagele muerere gberan. Wani bue depression hit uwarere to the extent where Omanore psychiatric hospital na say are you over? All he control a mindset wa. All control a mindset wa. The first man to wish that girl RIP was the, and you say you care about the children. You care about, oh, you love the girl, but you went to that platform. Ọmọ no rovi ijokun we bien. Oh, thank you so much. God bless you. Oh, they bully woman when they take care of children for you since 1 year. They insult woman when they take care of children for you since 1 year. You went to that platform to talk. Franco. You went to that platform to talk. Shame and disgrace. Who they even insult your late baby mama, the one you claim to love. They even they insult their body. They insult everything we surrender. Thank you, FBI. God bless you. You went there. You went there to make a speech. Wadzingbe, eh? Wadzingbe when wayawe mi, eh? We when I somewhere ni me go here me here mue. Ọmọ no mue mue here somewhere na. When on me one kidney no gbe 3 weeks in hospital, 3 months in hospital, 6 months in hospital. Na me re motor back ba. Umavi hospital for 2 or 3 weeks. Wa here if your money. Now you come there in the best position to take care of children. I be the one of Sawese do birthday. Not be you use your mouth and talk say na 3 weeks you do for hospital. Me not feel good. I not dey good to take care of children. But you when be say you an hospital, you get bed hospital, you get key of, you get one room for there when you just say they go there they sleep. Now you the one can leave children for. I beg the, what people I beg, mona judge. So much. Thank you for the gift. There is no month that you don't spend 2 weeks or 3 weeks. E get where the thing go. Ima ye mi ame gear we, but what do I do? E get sometimes you dey do 3 months. If you dey do from one operation to another, now you the one come give children to Ziegbe. Now you the one come give these children to. Now you come dey in the best position to take care of children. Easy. When ya ye gbe Sharon re, very ya ye gbe Sharon re, ya bi ohu e, sisi nuka bi ehu, ve ya bi ohu e. Ya bi ohu e nu ya ye gbe Sharon re. When Sharon togbo e. Even when Michelle was with you, Michelle that who, many kiyaga na area kiyaga areko. Domo pa ye keni yejere. Domo ere keni yejere. Keno money. Maybe I'm in the mene no view. Okay, do I me? Okay, do I see when I they come and greet me on phone? Who wa gano tota yi no tota yi? Can you are you strong enough to be mother to these kids? Or you just want to spoil everything for the woman because of the hatred? Anybody that comes to come close to her, even when you say you come up for media since then, I know you, I know how you take dey operate. You dey do underground work. I know your work. Miss God, good morning. Good morning, ma. Good morning, God ma. Bless you so much. I sent you message. Please, when you have time, just check your DM. And again, I don't really understand people when they support this lady. Because you no go love your friend more than the way mama love her. That one na one. Na two, the past, the matter by now supposed to don be past. Not be say every time that they remember the girl for saga and whatever. I beg, God go bless you. No matter what, you just need to gather your strength to take care of those children. Not be all this, if they call you here, you answer. Just leave them. Everybody who really get sense. If you don't know mamu erere gboto, they know say wetin dem dey do. If not be witchcraft, nobody with his right sense will act like that. It's not normal. for somebody to lost her own child. At the same time, una dey saga am. You, when you call yourself the baby father whatsoever, you woman get belle, you dey keep malice with am. She go call you. The distance is not even enough. She go call you. You go neglect or regret, like you go look her call. You no go pick. Whether she talk to you anyhow, you know say pregnant woman dey get mood swing every minute. You no go even feel say, "Oh babe, I'm not there with you to pass this moment with you." You still get mind, no pick call. You sleep, day break. Even your friend don confirm am say all those things join the stress wey kpai that girl. He don already use him mouth confirm am. Her own best friend say, see the reason why the girl no even pick the call, because he dey call the man, the man no dey pick. Pregnant woman is that o. So una come dey feel say the mother now, when you know the stress when e pikin pass through during pregnancy, you come dey happy to release the children give you. Make you see dey maltreat the children as you maltreat the daughter. Anyway, I no know how people take dey reason sha. Just for me, I go just tell you say if you fit dey ignore them, make you just dey ignore them. Make you just use your own energy take care of yourself and those children for your friend. Abeg, na that one I just want say I dey here. Who Enogie never bully for my family because of say I dey here. E dey pack people. They dey come in. If una like, una come in a million. Me, una know me give me nye. Em no keki mere mi agawe. I no dey listen to anybody. Em no keki mere. Em no salopo push me ni meu. Omo pa ti stop me everywhere. Thank you so much. If una like, una go bring my everything una dey bring. E no shake me. E no get where e touch. Una see, I say e no touch me. I no lean. I no black. Dunia me u so te ya na gioma no ma call iwe. No ma ni afiege, no fiege kia. Ya na, even the number, me call it the number, the person, my sister. Then when ni ama ya set iwe up. Wetin they never think set am up. Abeg, only say wa we we. Wa we try do wa we eti we take egbe ni e take now. Okay, can wa we appreciate for real. Mona dey appreciate the girl. You understand? Ema ya God bless na tene we ya tama ni. All we do wa we gbe. Eto ma gbon e week yan yo. Wa we na me ka wa we adu wa we gbe. Thank you for the ma gbon no. E be ni yen presenter, e re from Victor presenter. Mama, I greet you. Good morning. Good morning, sir. My princess. You know say I dey call na only prayer me dey pray for who dey do good things. Understand? Where's for the gift, Frank? Where's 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 Don't make sure for that. The only one thing I will talk, Mama, continue do your good work. Thank you. You understand? A lot of us wey dey this life today, most of us, na another parents na train us. Yeah. We no lie. Those children wey you dey train so, na the love wey you dey give them so continue. Never fall back. Let them talk and let them speak. You understand? Yes, sir. Continue wetin you dey do. Those children need your attention. Well, well. No be only grandmama attention they need. Yeah. Because grandmama still get wetin he wants to do, many, many things, but they still need another person attention. May you continue. May God give you long life and prosperity to take care of those children in a way me I like am. You understand? I so much like wetin you dey do. Thank you, sir. You understand? When I see my own blood sister comment for your post, na there I know say I no go fit join another side. I must still dey praise for you, dey pray for you. That is only one thing I will pray for you. Thank you, sir. Anybody wey dey try to bring you down, your God is your back and your front. That is my own prayer for you. Amen. Have a nice day. Thank you. Thank you so much. All right. Thank you. Thank you. Good morning, everybody. Good morning, ma'am. Okay, so the only thing wey I actually just get to talk for this live be say, this live stream be say, this life wey all of us dey live so, na the bad thing which we do, whether we know or we no know, na im people dey talk especially. You understand? E dey dey hard before we see person wey go come outside, e go talk the good which we do. Me wey dey talk for here today so, this lady wey me join her live stream today so, Nick Golden, na she make me get my money, 847 euro, from Joy Collins. You understand? Na she. If no be she, maybe that money for gbe. Joy Collins wey scam me money for food stuff wey dey Germany. Okay, I believe say maybe you no remember again sef or something like that. But until today, I still dey talk am. If no be you, I for no get that money. Even when Panoge come carry the matter, make we pay am 50 50. When I say I no go pay, when you say you pay for me, I don't know that you remember. Yeah, I come say I pay for you. Okay, when you come drop me, say me no go pay, we be ungrateful person. I say, I go dey find money, say me come pay you 50 euro. When you come dey beg am, Epala, oh, e happen, and I no be Benin, so if I spend it, I have to speak another manager. You come dey beg, you say, no, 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 you no go drag am. I collect that money myself, but if no be you wey stand, when the picture and the family of that guy take come outside, I for no get that money. And the rest people wey you collect money from them, you no fit draw money give them. Oh. No one fit draw money give this side. Oh. Nothing. And that day, I know the insult when they come, they insult me. Hey, drop her, drop her. She no get sense. They dey find free things. A pipe, yeah, he said they you when only me one, only me one be the bad person for there that day. I say I no go pay everybody. I don't pay me. I don't send my own. My own. So when money may you come still dey pay again when you never see the one wey you don lost. Na wetin I talk that day, the rest people talk say, what if we no see our own? He say they will carry them go Ayelala. I say, when I never see the family. No swear, no swear, I will not do anything. Oh. You understand? So that thing wey you do until today, no, if I see your video, I dey watch am from the beginning to the end. I say, ah, if no be this lady, I for no get that money. So wetin make me dey talk this thing for this live stream today? No good when you go do for people when they go talk about am. But me, you see as I dey here so, I say I remember wetin that person do for me, I must talk am. Anytime I see those children wey you dey post, I dey like, ah, God, how is this thing dey possible? Say another person go carry another person children, dey take care of them like your own. You understand? So now God go give you strength. Me wey dey talk so, for example, I get three children. Sometimes I know how annoying they be or how stressful, let me say stressful they be or all those kind of things. So let's just say pikin wey you no born or children wey you no born, not just one, two. You understand? Just continue. God will continue to dey bless you. Like I said, the own first good wey you first do for me to make me to get my money back. I still dey appreciate you all till tomorrow. Plus these children wey you still take carry so, God go still continue to dey bless you. And anybody wey dey try to bring you down, especially when you no do them anything, they hear say you do, then they come wan join them. You know say that one na meeting. But say, ah, that person see wetin he do, eh? They'll join them automatically. Na disgrace all of them go take enter house. Amen. Amen. Na disgrace all of them to enter, especially when you no do them anything. Na wetin I just get to talk. Oh, mama, mama, thank you so much. Na good morning. Gather beating, gather beating. Una hear say person dey do una run come. The way my God want to pay una back, and true to God. Miss Golden, Miss Golden, my sister. Me, I no know you before. I dey see you for TikTok. I dey pass. I just dey, you know, I no be person wey you all like TikTok like that. But I dey put picture. I no dey do video. I no dey do anything. You know why I stop one day? When I see you see Sharon children, instantly I follow you. You know why I follow you? Edo ye kpitan we ọmọ no ragbọmọ mi wa no go mo ho e. Ọmọ no giri ye iri givo. Iyi mi unu ya take you fi bekani na wo Jesus. Oye na mi, that is wa ge life in a Sharon we live all those kind na ya we mi. Veni me je me le ko no gwa wa me mo egbe ya ye mose mose. They go just dey, I dey like am well well. You no understand? Because na wetin Sharon fit still do for those children if e dey alive. Yeah, yes, because na person wey still know wetin dey, you understand? But when I see you, the way you dey take care of these children, I come fall in love with you and the children. Obviously, sometimes if they make problem with them, they make problem with you, they retaliate. Guys, you still dey talk your own. The thing go dey pain me say you supposed to know why they dey fight you. Na because of these children, they know say you are capable of taking care of those children, which everybody dey see am. Even the late Sharon wey no dey alive today, if even dey see children like this, emani ragbon eri yam jiyan ragbon, ye gba ore mo men we ya gba ore bekani. E jealousy must waro. Even of a wish ni ye vie nene mo. Ma wu we e tin we mi nu we una. At all. Okay? E ma tama we na tin ye, e se tin we, because we are come appearance someone, why e wo na me tin e mu egbe, ya ma wo omo ma we a. Omo ave here. We understand, e ma ta logo na ta, we understand, but we have to say it the way it is. Ore baby father no waro, we no ni ya kato tane. Ma understand, because he only one we lucky where iye Sharon e mo mo omo dion oga gbon. Okay? So, iye Sharon e mo mo, understand, na mo ma gbon we no pa me je, e bo e ni, ave ni e do ladia, e no ladia we, Where my people? If we man ladian since then, if I were that boy, where we want number one, number two, he hate to tell me, yeah, oko no be a man. And the thing dey tell anything concern anybody, he am a just that way. Wakume ime, wakume ime. Ite oni ami be kani, but me mi ni kia ya mi ya e, oni okpa keke, ima ni di okwo ni ya e, ima oni tell anything, because of an ogo ogo na wa gbomo jo aweri yo. Ero. We are ya mu we keka. You see the friend, that is, you get children here, they still dey do anyhow, e still dey pay you. Talk less of the one wey you bring come. You come from here, go dey carry belle. You see, may I use this opportunity to talk am. Sometimes, we wey dey Europe here, wey go dey carry belle, dey come, go dey marry for Africa. I know say na everybody choice. Some people get choice for that. For me, it's not advisable. If you even get boyfriend for Italy, you dey friend boy for another city. You still dey, problem still dey dey. Boy no pick your call. Talk less of girl wey get belle, you fair one pikin, two pikin. No be one day o, no be one day, no be one day. Before woman come dey vex, every time you still get the effort to take go carry second belle, come dey do all the boy no dey give you peace. If this boy na better person, why he never come and since you wan come dey claim responsible father for where? For yeah, responsible man. Yeah, for responsible. When you no even get man now for project, wey dey talk yesterday, you look like ingrate. You no get sense, my brother. You no get sense. No be now you wan come out. Now the children fit call you daddy, good afternoon. You wan call, dey call. You have been calling since then. You go continue calling until they go accept. No dey call o, na lie o. That call wey say dey call, I dey with mommy o. My sister, even though he call, he must call for 1,000 years before they go pick the call because he no deserve am. He lie. He lie. He no deserve the, he no even deserve an ass. Okay, to even start, which one be I want to be in children life? You want to call them? You want to wash plates, or you want to plait their hair, or you want to carry them go school? I no understand. When you call them go platform to platform, when they talk. My brother. Auntie, may I tell you their plan? He will tease the plan. They wan carry those children and you know the reason that one go, those one no fit happen. Na just normal talk for social media. He wan go Italian embassy for Lagos. Na so easy. Okay, make the boy for come Italy. Make he come na. Yeah, make come take care of his children. Make he come na. Easy say na that advice he give am. He say he tell am say make he go Italian embassy for Lagos. Make he go tell them say he get two children for Italy. Say their mama don kpai. He think say Italian they be people wey no get sense. Think say Italian no know wetin dey. So you wan come because say yes, say the mama get house for Italy. Thank you. Because say they dey talk better thing yesterday. I see one of their friend dey talk about na so he get house, he get motor, he motor gbuwa. Hello, They dey talk about taking care of children. They dey talk about house. He build house for papa, he build house for mama, he get his own house. Na that one they dey talk for here so. Emozu. Hello, Miss Goldie. Good morning. Like the boy get estate, who he help? Which estate you get? I just tire. They dey talk about house yesterday. Who get estate? I don't know why people are desperate to Somebody wants talk. Oh, let this girl talk, abeg. Can you come up? You say your friend no like social media, but you carry wetin kpai your friend come social media, come tell all of us for social media. You sure say your friend go like that one when you do? No, if friend no like social media, you use the friend take do from part 1 to part 9. If friend no like media o. You also carry your friend secret. Wetin kpai your friend take kpai? Wetin kpai am? You also carry am come social media. Best friend. You sure say that one when you do say if your friend dey happy? Sis, good morning o. Good morning. Your ex-friend don reduce o. I see her video, she don reduce. Na good morning. Stress wan kill am. I mean, now we talking now. Wa mo jare ni ba ovie dokin. Emi okpa ni awa dota. No ewi en won bowo. We na wa mu ebore na doti, na gbo ya gada. Na doti. Wa mi ya eso agbesi. More time. Yes. The awo ni matter na wa fo. No ewi o because emi no see any na mo. O ma no wu ne. Emi nu iya gwan. E gwan na nothing nothing. O ma explain me. Okay, no iro to to na. Wa gagbo ya no tinene the matter. No ashe, no wa ashe the matter. Wa gya si ya ari oge bo ni ado ven bo. Ni ana mo bo wo. Ebo no ta Hausa. O eri ono oge we do na bribe. Owe wa no. Owe then ni asi ya si koko. No ewi yen won bowo. No dori o boyo. This is what I want. No ewi yen won bowo. No dori o boyo because emi ya na watana na. Oma no wu ne na. Oma no wu na na. Amami e gugwan. Amami e gugwan. They say, they say, they say, they say, they say. Agbon ya wata. This is getting too much. Deri ogi no when ni cow when ni ati anywhere na riri na gbo ya ladian no ewi yen won bowo no relate to that late woman ni no do view boy ebo no ewi yen won bowo. Best friend o me o. Everybody. Baby father. Let them come and let peace reign. That is my opinion. Anybody could dey buy am von. Best friend. Ana mo gbe aye ko ho ka best friend we gbe. Ugwa gwa ge ti ya ho emi mu gwe. You could not save your best friend life. You could not save your best friend life, but you are here today from platform to platform. You could not make one sacrifice for your friend while she was on the deathbed. Why you that will go? What Jevani? Why me as the upper friend? Now ye ko ho ka egbe ngbe ya da. But if na me they send, I for do am. I for do am make she take there. You could not do it for your best friend. Ulele ale no le jesi, oh, e suffer, no lele suffer. Oh, e suffer, no lele suffer. Olele are o jesi an eke no na do wa. Jesi an na ya wa lo wa na be suffer when you follow and suffer. Who dey listen to you wey no get sense? Who are the depressed people? You could not even save your friend's life. You know whether you say you do that thing, your friend for save. You no even look the newborn baby go, okay. Since ya go na ribe no. Gumewe, you no ragbon. I could have di magi on ni. Beni you say ya wene. I for do am for her. The only one thing we want those children to have joy, joy ni ya wa me na egbo for wa. Yo, emo ya ni how you get joy. Guys, okay, wetin una wan make those children be? Make dem dey boring. Yeah. My people, I greet una. I greet all of una. Daddy Lamu. But we swear I always just see again. Easy or more, you know, yes, season no dey join media. To very go wo. Ya bi je. Ya bi je the commission one ya. Easy, easy, easy. Ya bi the commission wo wa ni Sharon. Egogo, egogo ne Sharon de gijizi. Vo viere da do wa. Vi me be de o me me ne sta Caesar ga o. Ya ge gogo ni de gbe a ge video ni. Ya ge go ni. E video ni gbe me ni ya. Ki ye kere. E live video ma ga aye bo de ogo ni ri ye. E ga re live video. Oma appreciate Israel wo wa nu gun ye de, wo wa nu sun ye ya de. Oma de gift in Israel. Oma pon mi Israel, but na eta de we. In appreciation na de gogo gije me. Amaka. De gije de. Ogo ni oga yo gbe, ogo na ogbe. Ona yo gbe. Nothing less than 1,500. Easy, wa ga ite obi omo ruji, obi koko bidere hin. Nije, nije, nije ọkùnrin ni. E pardon mo, ubere mi ne e host you that money. There is no any other woman no make you all those things. Ero, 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 ero. Easy, meti we. You understand me? So let them live on man or we nani. We need to appreciate a good thing in life. Why worry? Body na do za. You understand? Because activity na ni a play na. Eh? Ege ede, ọmọ náà gbẹ, wallahi, waya make, all do car. Almost do car. All car, all waka, live and direct. Almost do car. Iya hia ka ve ni Jesu, iya mana ka ne Sharon ri obo iya kunre. Egbe mi okiyan. Then iya ga degi vi eni, emi a siya wudu. Iya ga ve dego wa ebe media. Iya ga siya wudu. Take the children away from social media. Why? Oni we eti lo we Sharon, o we eti mi o wa ni me bi en. O we ya ga la, we ya ga mother te bi nu nu na eti ge ne no wa. Emi no. Because that was an open confession yesterday. Doya akpita we ọmọ náà ziba, emi ha. Kakabo. Ito ya, iye doni, iye doni. Kakabo, no we mi, no we mi. Iya we ọmọ náà we mi, emi ha. Kakabo. Egbe palo. Egbe guo. Ege ede ototo emi nana ya fe, una go see confession when time come. Ọmọ náà we we. No, who here? Awa. Dete ehosti wey mi da die o wana egaro o de ne gun we. Oh, definitely emi opa asunu da we ne wo wani. Yes na. Iwa bi ese ya wa. O ye be gi ye be la o. O ha so wa. When you was say when no when Can you imagine abo kokugbo? Iwa bi o e. Iwa mo wa ne le bed ne ne mi ya. E no ma e no ena ki we bi o wa na no na aga e. Uru legbera. Okay, me a do tell me okpana. Dete ebu. Dete bo give e money na as Italy. Iya vi on ebo no gba ore. Agbon me mi alada no do saga ebo a. E no gwa lo ni. E no gwa lo ni. Wa ma emi no gwa lo. Since o ma me bo agbon ni abi e na ma me boy no take it serious. E boy no take a friend we je mi we ni a take deport on ni. Wọ́n ní those hands and media wọ́n ní àhà. Ogbẹ́ bọ̀ kí iye gí ẹ pẹ́ the baby father ke Sharon na ve no ni aya re ni make na mu e ne ni adomo we Sharon. Exactly. Ọwọ́ àgbọ̀yé. Oni do wo gele gbina ni e. Oge no, no di do tawo to gele stand by e. Oni do ni eye we bo ma. Because again, the government do kai where Aaron Mona no, you know, you can take responsibility of everything. Oni wa e plan ya o, ibi e do. Oni e plan. Wa mi wa no wa we se wa wa onu wa wa bring it down. Oge oge do easy. Emi e be si o wa we se. Omo wa wa na wa yo do me. Na na vidi onye na vidi odo me. Easy o ni e una wa me understand again. Are you worried? Easy no tell them internet. Iye na wa kun easy na wa gore peru le latia. Ona do a defend eh. And you love your best friend. And a picture ni gwi me na me ya mwe bogbe. Ada ihe na mwe bogbe boy ni. Beni mu gbe easy. Only what I want. Only what I want. I want to be the children's life. I want to be the children's life. Because any time, any time, anyway, if you go there, not talk too much. Don't say much. Just easy. I know how you dey operate. You don't fit use me operate. You don't fit use me take operate. Me know how you take dey operate. If you go there, don't talk o, don't explain too much o. These are the things. Ọ coach ene, ihe ya coach, ihe coach egbe ne ya kela di ha. E manika go wose no ni ya ni. Those children need mother love, not only the grandmama. They are happy. They are happy. They need mother love. Eko ariri me. I dey tell you, pa. Ewu no ye gbogbo yi sa for more than 5 minutes. Ọmọ kan na ga record. Wetin dey happen? Iya pe obo. Ama ye ba ko e ama ke mo ni mo na ko e. Ewu na we do agbo bi ni sa. Ọgbọ boy yi sa bi to ga ri sa. Ọmọ mi yo be ta wi me no mo gue me. Wo ga bia momo ye ko abi e wo aya ije. Ya wi ya eze saga we saga we saga we saga we ya wugu fi ọmọ la. Ya wule ya wudo le wule pa. Wahala ọ̀nà mẹ́jẹ ẹgbẹ́ ya kì í mẹ́ má understand. Egbe wa wo mi. When wa na ẹgbọ́ mọ gwa ma ọ gwa gwa ọ gwa gwa. Ade ena ya na tara ya amwe bo gbiyizi na so egbe ni ga egbe bo gbiyizi. Iyizi ware wa yo kocho bi e be no ya we. Wọ́n fẹ́ ká mú gbọ̀gbẹ́ ẹ nízi miamia ijọ́ do ari mẹ́dẹ̀ ẹ̀ background àbí wà ẹ̀ hàn. Kama we Owani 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 ne Owani ne the late Ijo Ijemoni Owani ori yan o. I swear to God. I swear to Almighty God. Bene sala wa ka e ban we easy plan oge no marry a boy ni. Oga marry a boy ni. Then the boy ni do fi omo ni ni ma. Ya ko ke mo ro we sharo. O wa fi yan gen. Èrè ọ easy. O ja mo je yi. Ya ya ta ya we ya we collect ige mo. Eni mero. Eni ra me no mo. Ah, wa to ge sa. Ẹ lè surprise myself. My sister, keep on what you are doing. Èmi ọ̀pá ni mi ẹ̀mí ẹ̀rọ. That bully. So they say the same God, God is seeing you in heaven. Why una wan make I leave this? Ijo money is seeing you in heaven. Eke no dey anje obere we. They too wey me down die. Something must happen to you in Urogwani. Yeah, because ọmọ náà wé mi dáadáa, ọmọ náà wé mi dáadáa wọn. Definitely. Go for don feel am by himself. Efa of the like be. But emani ma we mi die, emani hero toto e na, efa gilanya gbe na, e confession gilanya gbe na. You understand me, man? Emani zi ọmọ oyi ya gbe kan. Emani ye gbe kan. Ye be mi nwo. Utọ wo pe ha, e utọ re. Because kene matter na na de gbe do ladi, a unwe we, obo wa tin wa so wo wa. Ebo, obo, oyin wa gbiyan wa san, o gbiyan. Ni ama oni aye, ni ama oni aye ka, Ama oni aye ka. O lomi, when if you do we, oyin lomi, ye wa lomi. Ona wi ye mi na mi ele gbava. Ona wa mu o. Ona wi ye mi na mi ele gbe u pa. Ona wa mu o. Ọhịa gbiyan ya de gbe mi na mi, ọhịa ya san gbiyan. Beni me ya, beni me ya yu nwere ota gbizi bi mi na. Asan sun. Eri Sharon, spirit ọhịa ya san ya gbizi gbizi. But that late woman was my best person in Edo moving so far. My babe, Ogele Mose. Someone, Gele Mose Sharon. If you any day joy, wa see ya, me I wa get a joy anyhow. Sharon ya ti easy work say. When we no call you say. Very classy. Very classy. Festina and Sharon, I be friend when I know. Festina and Sharon, yes. Inya eva ye na eva. House girl, Nziga, house girl, house girl, okay. Mary, no ya easy work say, no ya easy work say. Epa, we do give your partner o. E go dinore, e go dinore wa ni nana. Eh? Udo bere, ije, e grandmother ma ku e ye wa ni re. That's to show where there is a biggest love there. Kakaboni. Yes, awe godi karo ovi, ovi, awe godi karo ovi, ovi re imi, a do realize mistake, e yan lo godi. Ije godi na be imi, ije godi na ko. Ije godi. Ije godi. DJ Sono. Oni o wa no ma, omo na BS. DJ Sono. DJ Sono. DJ Sono. DJ Sono, we godi Remi o wa mere. Ima want we. But he still love you to take care of those children because why? A spirit of A spirit of them. And they can be go far, ne? He need people to, he need people to assist him. Oye, give me an go di uni, me do. Oye, get a use. That woman not be baby now. You know. The way you know, the way you know, not do I regret. You know, do tease you know where, you know where, you know, you know, because a life a man and a here tea, garo, me here tea, happy man, when you not, or when a shadow enter your body, take Enter your body. Just imagine. Okay, a shadow Maggie line, me go. Thank you so much. My love, lao, as we, my love, you know, bona lao, as we ni verify, as we ni kaya resin, because anybody no worry me, TikTok, Yeah, man, nah. Dutchland, oh, no worry me, why I donation, 50-50. No one, no. Your Frank, My brother, any me wa je na me wa nwina, e pay slip me aya gbe ni no ma, o, wa tell me na. Eri me wa be ye, my brother. Yeah, Just pay slip. Me wa ye, me wa we country ni je na, me wa pay tax. Me citizen of the country. Yes, I dey tell you, bro. Iwa donation, instant me wa gallant. If you make company, me wa na ni je na. Ba for you. If you do anyhow, they go donation you, they go bring you down. You get anything wey dey contribute to the society? Ero, they will not contribute here, government or here, anyhow. Ayo yo wa, nana me ijo wo kan ido fi ayo yan we do. Awa muje, awa mujere, awa ate bonnet 24 hours. Where were you? Where were you? Awa we go ijo wa. Mama, I tell you, e get one woman, e get one woman wey curse my grandmother. A marriage woman ga no, ona te boni jeme. Ije, igi reveri ona. Ije me na waka mame. I march down to that woman, and I go bieva. How dare you? Because why? Obiomo no say where. You don't need to insult my grandmother. No, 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 black happy na, na, wa tie bo alawa, wa tie bo alawa. Do toke kano, do try, de Benin no, do try. When e worry na, e do pa je mi jo bi e ya ma we we bo ya la ri e. E we bo ya ma la jo wa. E we bo ya ma la Imagine. But my sister, continue do your good work. Jealousy will continue paying them. Yes, so. Don't fail, don't fail. Those children are ready. They love you so much. Even the grandma my met you, oh, we wa una. Meti ai fi ayo wa mi gbere karo. Ege ni ona ege ave mi ya mi una me repercussion. And even though leru no wana. Even though leru no wana. Even though leru no wana we. Enu ya koke money. Eru kia we ya koko we. Ise, ise. Eru ave ya koko we ne demu. Ise. So I say. Ovie na yi san wo na record wo kun wo ima na so mo na. No, the right person no ti koko mo ma de ga gbuwa. Na see una life. Mudia me ma understand o Mudia. Very far. We na wa yo ha post the video ni. Well, ma make sense. It no make sense. Bros, wa anything better no ri wo ni ya we media. O ya we isan ya we mi okpa no ye na e groundnut na. Oge no mama isan no, isan no, oge no. Ya we content ya ya. Ije mi isan wa no, isan ga no, ti no di no ye po. Oge no when ya do te je. Ah, wow. Because me ware TikTok na kedo rade no do gwan we life easy e yan mo bogbe my brother akati we ni e iye ya o pa. Ẹ̀gbọ́n ní àrírí tí èyí. Èmi ni mara isan, ọmara isan, okay, ọmara isan. Ya no tapa, eteme ni ga. Èmi ni mara isan. Ọmọ kan wá kàn ẹ́, ẹni máa But ya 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 ask me what I can. E content be ni hin. Oto, e wa ni mara oto. Ọkpọlọ emu. Parents is so raw. Iya ga me oku wa ya ga me mo wa. The next thing, iya ga bi ọmọ no say four. Awela, oteme no jon. Do mo pa nu we akoko. E Pretoria. Ati ke ero mani oragbon, ijo mani ragbon. Awe, oteme no jon la we bi mo obi mo pa be deba. Iyi me wa ko ke bi eti o e ka bo. You understand? Tot la fel, zice că ai salariu mare. Mani vie do so na, eh. Mani vie do so na, eh. Emi no mo bo wa di me, wo hin ata na. Mani vie do so na, eh. Gaya seto e wa, gaya seto e wa. Very soon, eh, ken ga sunu, gbe me ken ga no, gbe me. Kakabo. Gbe me ken ga no. Wa, na na re we bonya na fu onu. Na Europe na. Na Europe. Ere ni me na ro wa me o ni me lelo ko ni me gbe na no be say na math. E ma ni ri tu ma ya o ma gbo. Wa we no ku o ni wa me agun me wa o look our pa. Mama, nobody have the right to tell you where every money like on social media. How dare you? They stand, they no stand. Who, they come, they, this, they no, come on, we don't bring those children. Don't bring them out. I see say they be police. I see say they be police. They be police or lawyer. This boy gather money for Sharon matter. Say make dem gather. He carry the money, he no give anybody. Na who dey talk to? Okay, wa be do get mo pa ni afifo. Iya we a single mother. Iya we ologo no train no more ene or eva or ye logo. How much more we a more great grandmama? My sister, help him grandmama need ya. Help or need. Help or need. Because can met him because as a woman in social media with that way, e no easy for single mother. Area we no, e no easy for grandmama. At all. E no easy for grandmama. Let's put everything in truth. Ona dey easy, ona dey easy in a single woman. Then obe dey easy in a single mama. But my way, oma dey easy in a single woman to train children. Then oma dey easy to grandmama to train children. Omo na da, omo na da biona, obi na. We no kwana, e to bo kan ga so we ni ya check up on ni e go ma easy na ya train ni be ka be we bo. O bo kan no me ki o me. O ma so na ga be media. We ni ya check up on ni ye o ma easy na ya ko ki be ka be we. Te o si la da we de na na we wa do donate bi ka na ma mi ra e, o ma popu wa. O, obi ere ma la di. E ma be ivu ofa, iye be reject e. E ma ma ofa be dere o we e o. Ya ma ni, ya ma. Mọta, iyẹn ni ba yotọ vwẹ ẹdẹ nẹ na, uwa ya khian ka emwa ni wọn obọ vwẹ uwu ni. Uwu ni, uwu ni ọ di mẹ. Iyan hian waka. Iyan waka. Because Awe to ya gwa, awe to ya gwali Indomie, ọ ya gwali spaghetti. But ini go ni Indomie spaghetti. Oh, mama, generation ya ma ki. E ma ya ri Indomie, ah, they, Mama, no matter wetin ọ ya gwali Indomie, ọ ya gwali spaghetti. Marriage ne we would ever ri hone no ya we media na yin. Media na yin wa. Ọnọ mẹ yo bọ ọkọ ẹ ti ri nọ money, ọ ma mi ni wẹ. Egbe wa wọ he. Mama, wa wọ ni ji yẹn ira gbọ. Eri yan o wa. Ayé rí ẹnu àgbèpá. Èmi no keke, èmi no keke ni mani viedo a reason wẹ. Mani viedo se, èmi no keke ni ma reason. Ah, emọ na ri wọn mọ, wa ga support ẹ. Ni mọ na make na rise up. Wa ga riri obọ nẹ, wa ga show a love. Because one day, those children will become a big people tomorrow in the office. No soon, no, emọ ni la wa mi ami ya. Na ẹ ya. Yes, they want me to forget. They want me to forget about the children. You see, because they get star. Ọmọ ọmọ èlò kekele bá ọgẹ yìí. They bright star. Obege, eh. Obege, eh. Easy no yes, Caesar. Don't really do anything. Mama, God will give you strength and power. No, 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 we money wa suffer money suse. Don't go there, na my marriage by. Udekere ba, okay, okay, mama, go out, you know. Ame, ame, ma, mi na ba, we, udekere. E mo nu kwa ko suse, ogo mo mo pa na hi o. Udekere ba, they need am, they need am. They need am. You know how much? They need am. Udekere ba. No me like you now. Ena ya diyan wo wa mu are Madonna sun show wa mu e la diyan show ena ya diyan wo. My sister, my sister, èmi náà we diyan wo we, ọ̀wàrú wa ni ìyàn yìí wà take over wa ni. Ẹ pay go wa. Ẹ pay. Ó yẹra mọ̀ wá. Ẹ help ọ̀wù, ẹ help. Kene luggage me, kene mo luggage me. Miss Goldie. Kene luggage me, mama re mana. Property re mana. Miss Goldie. Goldie, your wife, there are one now. Miss Goldie, please, can I just quickly say something? Why our Borio, please, let me just quickly say this. Why our Borio? Okay. Please, let me just quickly say this. I don't know if you can tell it to Iye, because this is also my field when it comes to Child Protective Service or CPS and all of that. You know, where, I mean, Avi Zini and Chani Yahoo is to make the government come back to do, there's something they call reassessment. All right? Since you have the right to Iye no ya gba money. Yes, I know, I know. They can always come when people start making assumptions, all right, and making accusations. So there's something they call reassessment. They can come back and reassess the whole situation. However, la wo wo, try and make sure we again have bekana no heke near like bed. Make sure they're in bed. Make sure their food are kept safe. Make sure when a picture no man my bar, they have more than enough. Who make sure where there is no loopholes that is left. Because èmi àgbàlọ́ náà, yeah, òun dá, yeah, ọ̀la ọ̀nà iná yẹ pọ̀kọ̀pọ̀kọ̀pọ̀kọ̀. Èmi àgbàlọ́ is to make a reassessment and itamawe. Anywhere they are making that, èmi àwọn oníyàwó, the government do ẹgbẹ́ adé. Osalobo obi obi to eje boje wa so yan ware yan. Ogbe. Runda, a money they are well looked after. Eh? Kakabo. A sagi oriyan, government ife money na. You understand? So why not every loopholes, anything that a government had a gbedo lajando away in a reassessment, make sure those loopholes are properly covered. You understand? Kakabo. Anytime, yeah, God do anytime. Kabo, kabo. Who make sure where there's no loopholes, there's nothing. Or any area, anytime, any day, that's on or anytime. In area, they Everywhere is clean, everywhere is neat, Exactly. everywhere is The children go to bed, you know. I know it's not easy because dog easy, easy at a biogen, man, no, you hear, dog, yeah, yo. No, no, we be in Nigeria, no, no, there, no, mo kone, no, fear, no, my son, no, ya, be away. Please, I know you guys are doing your best, and God Almighty, Osalobo, Obi, Obi, to, bless Ije, ọ vbe bless everybody. Okay, man, if you a helping hand to Ijima, God will bless everybody. So just make sure those loopholes are covered. Even when they come to the house, anytime, any day, there will be no point for reassessment. There will be no point for any loopholes. You understand? And I will bet you any money, those children will grow up in good health and in prosperity. They will do wonders more than their parents. Ise o. That's why I just want to quickly come out and say, but they will try, but they will not succeed. When we At all. When I report in my social. When I tell me social, no, no, tell me social. Yeah, I still try and I'm telling you, Golden, when we Yes. Èmi ní study the university nìkì. I'm telling you, a social worry worry yẹn wá mi mọ́. Except there is abuse, either physical abuse, emotional abuse, sexual abuse. Have any? Oh yeah, yeah. So they don't just come like that to pick children like that, except there is a cause or immediate danger to those children. Yeah, yeah, you understand? They don't just come and collect your children. Come to think of it, even they want more children to be with their parents, with their family, to have good upbringing. Women eternal. So please, you have tried. God will bless everybody that is giving mommy a helping hand. God will bless everybody. Amen. Ise. Thank you very much. Nítorí mi. Wow. I greet you special. Na baba, na baba, I greet you. Again, no, Exactly. Again, no, wa ogie te ne ye planning man we na. Ada, uwe ya ma ke egbe mi ni mama wa taba no to riban. U ya ma ke me na, eh? They will ask that woman of 30 when now, what is your contribution to those children? Okay. Since when their mother late? A law is a law. They will ask. They will ask. They will ask. Ọmọ marry legally. No. Awe, I'm talking to the father in case the children grow up, they will know the father. No. Amawe mwakian, but what is your contribution as a woman? Nyema we mi ya ni ewu na. You can go to the length of going to jail because you are bullying those children when somebody is taking care of them. Exactly. Yes. Exactly. Do you know that? A bully, no. Do you know what they call bullying? Bullying is a crime. It's a crime, Ayeganyo. Ajeganyo, when you see somebody take care of those children, what concerned you? Oje na a form of aro eva ga gbina. Umase wa ni ututa wo gwe, but we ga se wa we yen han mu fa na. The Europe na Nigeria. Iyan no we, what concerned you? Bi gbina ni. Eyan kian no, eh. Na gi je na na, eh. Yeah, imagine the other data confession go come very soon. Why ko zegbe? Why zegbe? Confession gari. Uwo kwo ni, eh, oga bo confession go come. Muna no worry. Lola mi emo for 1 year, my boy. No gi mo bowo, wa son no mo bowo, wa van no mo bowo, wo wie. Ewe, ewe, ya hia, hia wa son. Ewe, ewe, ya hia, hia wa van. Because I mi o wa no we se, abe do agbe ye se. Eva ya no we de na na fe. E baby father do ya, awe na do ta. Awe na do tell me now. Ko be ni jin ya ya wu si ya, eh. A baby father, what do you contribute to those children? Did I know there? Nothing. Did I know there? O Jesu. O Jesu, e futi le get any journey. E futi le Sharon joy. Alaveze wadomo. Wa to mommy. Obohe. Wadomo. Wa gbe abira. E Sharon wa de sutu ni. O Jesu, get any, that guy's a criminal. O Jesu tu no. E me agbe, e sutu ni mi atagbe ye ba. Today we will not go on now, eh? Because of all these things, osi ekpe ani bun no keke no take grow Edo State, yan na pari eko. Wa se ko na, ili Edo ma. Ya mi, emi ya e yo bo we ko. Because of all this nonsense, yan na pari eko, yan na pari eko. Yan na pari eko ya invest and all these things. Wa na mi e, mani vi Edo, mani vi oto. Na ye ke no ba ya hwe, ma wa mi mi no ma de. Emwa ghọghọ, ma like e so vọ o. Vọ mobọ siẹ. Vbene money mo sese, emwi rhọkpa na wẹ money, ihwo na ne iran ma gie egbe ọkhe gbe iran na, iran ma vbe gie egbe ọkhe ne ọ diẹ ke iran, egbe khian ọkhe, de egbe ọkhe iran, emwi rhọkpa na wẹ money. Iran wẹ iran wa. Egbe khian de egbe ọkhe iran. Emwi ne iran ẹtin ru, iran gha miẹn ọmwa ne ọ wẹ, vbene imẹ ye, ẹ vbe joke. Seeing these kids, they are well care of. Emwi ne iran ẹtin ru, iran miẹn emwa ne ọ wẹ, they will become jealous, they will become looking for. Eri iran wa vbe a lele nọkpa vbe ẹdẹ, eri ọ si wan, eri ọ ma si wan se. I don't understand. Ọna miẹn emwi ne ọ ma wa die, ma ni wi ma, ivbi Ẹdo, eya like Igbo. Ghe Davido vbe Chioma vbe ẹdẹ, eri iran pepper, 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 pepper. Davido doesn't have option na ya marry Chioma. Ọna miẹn ghi ma ẹtin support ọghe ma. Ovbi Ẹdo kue o, ivbi Ẹdo kue na marry Chioma o, di na no. Ọna miẹn ghi ma ẹtin support ọghe ma. Vbe ọmwa ni a wẹ emwi ne ọ ma, a must to gualọ one way or the other. Na wa mu ẹre na gbe wa yan je. Eh? It's not a good thing. Anytime I do, I mean, that growth now, I wish you would hotel woman. Mama, most of those people, why I check the background, they are saying, "Iyan Yoruba pa ga Edo, iyan Yoruba pa ga Ewo me." Like, again, na, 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 wa do za, na, na, na. Obọkpa ovbi Edo, obọkpa ovbi Ekokobiri. Okpia nọkpa nọ rrọọ nọ wa vbe gheghe mu ijokhuo nọ wu ladian aro vbe. Ọni obọkpa vbe Edo, obọkpa vbe Esan. They are go shake iyan ni wọ nẹ emwi wa gha ghe background yan, you know say na one side they take come for Benin. No be lie. Osanobua, otọ ne ọba ne ọ rre Ẹdo, ẹyan gbe egbe ọkhe ne ọ sikẹ iran, ne ọ ma rẹn te khama iran ghe ne iran ru na ma. Isẹ. Because now, iran vbe parents, parents iran khian tag iran ma dẹghe emwi ne iran ru online. Even ije no khuo ne ọ rre wa support ẹ, emwi ne ọ ni mianmian ije do aje ire. Ne, ni si egbe mianmian ije gue je ire no time. Problem rọ, since ije ba vbe ru, because iran wẹ erhunmwu ne ọmwa na, na rhie emọ, na vbe rhie emọ, e great grandchildren. Iran i duo nọ na, na iran do a wẹ erha ikoko vbe mwẹ sẹ, ma emwi ne ọ sunu da vbe mwẹ. Sometimes what you sow is what your children can reap. Reap. Thank you. A host na. I think a money na, iran rhie school, iran, host na, ẹda vbe iran la wo we je mwẹ. A host, I think a money na, iran rhie school next thing. Ọmọ mọ rhie school. Okay, good. I want to provide one question. Now, iran rhie school next thing. Now, you are preparing something for those children if they come back. You understand? And if you see the something now where ije, a grandmother, ọ ma mwẹ ẹghẹ ya wẹ emwi ne u ru na. That is why the grandmother love you so much. You understand me? That is the love. Because why? Emọ na koko, ẹghẹ a rhie yọ. You understand me? And ẹghẹ ni wẹ na do rhie nẹ iye ọmọ na, a grandmother na, ọ si ẹre ne iye na love you well. Anything they are saying now, iye ọmọ ni ma dẹdẹ kẹ. Yeah, mommy no dey hear am. You understand? Ọ ma dẹdẹ kẹ, because why? You are doing the rightful thing. Niyẹn kẹkẹ ni a te a wu by 6 o'clock, maybe ọ do kpaegbe, ọ do prepare emọ, ọ do prepare evbare. But the stress ni ya fẹ, you limit it for the grandmom. That is the happiness ni iye ọmọ ni wa mwẹ now. My sister, emwi ọkpa ni a khama wẹ, ẹ rhie obọ yin vbọ, gie iran ta, let them talk. Don't remove hand. Ekene money a na do bless wẹ, ne u tọ, ne u kpẹ, ẹ i ma je. And u vbe ya mwẹ lucky wẹ, a ma poison wẹ, a ma gbe wẹ fua. Ne iran take a position ni, and iran khian vbe miẹn wẹ, ne iran poison wẹ. They will never see you. Isẹ. They will never see you in anywhere. Eke ne iran rhirhi rhie ni wẹ la. Ẹ khian khama wẹ na. Eke ne iran rhirhi rhie ni wẹ la ya fẹ. Ọbo ne iran rhie ni wẹ gie. Ọbo ni khama iran wẹ you are doing well. Ọ sẹ ne iran ma na mwẹ ẹtin ya mẹ ẹtin gbuẹ. You understand? So obonika mi anewe why you bok am wana. That is why ni na dey social media do a rant. Ya rant ne. Ya ose ne gbe mana yo kiyan. Ya ose ne gbe mana yo kiyan. Because omo eni na ri yogo bo no bo anaka ma wewe omo ani ri bok am. Kakabo. Always sagi oge oria la wo. Isagi oge ria. Wa si aye no we mi no wu. Onyo ye gbe ya kiyan na. My sister, the only one thing I will tell you on this life, those people, never eat with them, never drink with them, no ever. Ọkàn na settle, ọkàn na settle. Ọkàn na settle, never drink with them. Wa can da yan to bo we ki e. Settle, God forbid. That is one thing I will tell you. Continue do your good work. Thank you, sir. Ogun must gbiyan for national peace. Wadomo, wadomo, sir. Ogun is active. Ebo ya wa be support Egodi na eya wa be mo uji. Wa gu. Iya te obi ya gbe Egodi, ebo ya do de be ya. Ya ga igbe, ya ga ti ebo, ebo nu wa ti e back to sender, e se gbo ma ro pa because ya wa ma nya wa ya we. E ma ni emi no ma. Mama, ema ya na we ya ete. Mama, ema, thousands of people na we ya ete. Mama, ma ya ete. Ma ya kan join we. Exactly. You are doing a TikTok, you are getting a view, but you are not ending. Everybody will not like you. Are you ending? At all. Are you ending? I want to go then I told you. Where mu 7,000 euro la wa TikTok in na we saga. Where mu la wa? Error. Mana eshema no rige TikTok. Ina ekpe ni na keri go re TikTok. Mana mu 10,000 euro la wa, 7,000, 8,000, mana mu la wa re TikTok. Imana quiet. And then the na county when you go confess more time. Verify, calm down. When I get county with Frank, make them go look am. Don't know say I don't say. Mama, go here. Go here. Iye no gay. My beautiful lady, you are blessed. Daddy Wadomo. Wato. Ko daddy, waya wese. My beautiful angel, Mummy Godi. Belle, mo tie we wede yo no ga pray nu e. Ah, okay. Koje, belle. I want to see smile in your face, so excuse me, wa smile. Smile. Yeah, smile. Who God has blessed, no Always be happy. No matter cause. Be happy. To call my mother on phone, that was the worst they did. Nuwe wa atawe no deni wo ge bra for Victor. Oh, we we are women. Ya wa pa o. Etu wa wa do mo. Wa ni e we ke. Uri e ro pa. Eri e ro pa. E shoro arrest we ye wa ni ne. E wa ni we are not cooking you well. You will take care of your children there. Ija. Ija. Ene na wa odiyan ya ni dotiyan. Their sister and their brother is coming on the way. Is coming. Uwe ke nurie. Ye su we kiyan na we wi ama te ya wi eke. Ya ma meti. Awa hua. Awa hua. Ma kwe. Can you imagine we real live video we no dey no why you get ya? Idene ni kole ye wo wi ene. Ime do ga wi ene o. Idene ni kole. Idene ni kole ye wo wi ene. Idene ni kole ona ki wa. Ai we zebe. Ime do ga re mana. Iwa ya yo. Iwa ye toilet ya yo. Ge ni wa ese wana we e bad land. Na iwa ge wa ni na ya lo wi. We me ma de tu wa fi we maybe we e brain no ho ho ma lo. Ari yo momo we we bona. Ọmọ náà meti pa Yoruba rẹ náà we ma ye school. Meti pa Yoruba rẹ na se ra vi jua e are we bo for how many years? We ye wa fi wo momo no de no. Eh? We wa call the boy no time the boy we ge ma no akọ ge no aya we ge no hiata ge no hiata ge bi ya apoga me bi ya ne. Ija ye call ni ne. Yo ta ma we call this time. Ge no ata ge no hiata. Eya ya fe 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 they know what is going on. Because only I want like the live video. Or where baby papa get Sharon calling. Okay, you wa calling now, you wa calling now. Why ya we no eh? Why ya we no eh? Ọma we Germany. A baby papa ni no wa make Martin eh. Ọma Germany. Jete Germany no, eh? You love so much. You love so much. Is your mother of your children. You love it so much. Okay, Nigeria je. Eh, to ko ni pase we aye. Eh, ama we to ya won do we, eh, ti wa gu okhuo ni wa, o wa pa, o wa wu. Uma me ti mi opa nu we, we ge nu ne nu we do ya gbo kan we de ne na. There is nothing like that. Eh, okay, right now, we are celebrating 1 year birthday. I can remember when the girl no raw. A picture no posting, no na posting for ama we ya. Or time a live video we ye gi posted the video, you na show e gi ere ni bieka. Or we na show e gi e. Wa when wa te ne mi wa mi wata. You na show the video, you na show e gi e, you na we no keep e a case of city. Ari oda ni no, no kosa ni bieka ni no na show e gi the man. Are you the family of the mother? A family no get we here. Ọmọ mi ni mama pata ba, e mama we ha invite e be, we have wa ha bury e, Omari, mama, Oma mu We we best friend, we we best friend dey the girl we ki we. A best friend of working. I must be in Nigeria. Mama. Ade de tamu we ne we ahia bury e, e family we ro e do be ba ni. E ni ya ga play e bra fito, e bra vavito. Iya mu e ge ni ri ogwa. E boy ni ya na se e. Iya mu, iya mu, we be so wa wo re. E mortuary. O ana se e.